Kafé Timor hahú fali produsaun, hafoin AIFAESA taka durante fulan tolu tanba fatin la ijiene. Iha fulan hirak liubá, saketa kafé Timor lakon iha merkadu, tanba fatin ne'ebé utiliza hodi prodús kafé Timor ne'e la preenxe kritéria husi AIFAESA. Ho situasaun ne'e, AIFAESA deside taka provizóriu fatin produsaun kafé Timor ne'e, hodi fó tempu ba kompañia atu hadi'a kondisaun tuir rekomendasaun ne'ebé AIFAESA fó. Tuir jerente Kafé Timor, kompañia ne'e hahú fali atividade hodi prodús kafé, tanba hetan ona autorizasaun husi AIFAESA. AIFAESA taka tanba ami-nia fatin mak ladún sufisiente, tan ne'e sira hodi suspende fatin. Sin, ami preenxe tiha ona. Kritéria sira haruka renova, halo plafon, renova, tau keramik, no renova buat hotu-hotu. Subinspetora Jerál AIFAESA, Quitéria da Costa, justifika, hafoin AIFAESA halo reinspesaun ba fatin produsaun kafé ne'e, AIFAESA haree katak kompañia ne'e preenxe ona rekomendasaun hotu husi AIFAESA, no bele kontinua atividade produsaun kafé. Ami fó mós tempu ba sira para sira hadi'a, i durante ne'e sira hadi'a ona, ami mós bá halo reinspesaun i tuir duni rekomendasaun ne'ebé mak AIFAESA fó, i ami loke ona, iha semana kotuk ami loke ona kafé espresso, ha'u hanoin katak sira fábrika i sira fó ona ba merkadu. Rekomendasaun ne'e iha fatin sira sona kafé ne'e la ijiene, i depois prosesu ba atu be hatama ba plástiku ne'e mós la ijiene. Ne'e duni sira halo tuir hotu ona rekomendasaun ne'ebé mak AIFAESA fó, i ami konsege loke ona iha semana kotuk, iha sesta-feira, i agora sira komesa ona produsaun. Hafoin vizita fatin produsaun kafé Timor, Ministru Komérsiu no Indústria hateten, objetivu vizita fatin produsaun ne'e atu enkoraja sira hodi espande sira-nia produtu. Tenke enkoraja sira para kontinua espande tan sira-nia produsaun kafé ne'e, iha nivel kualidade, nivel ijiéniku, para bele hetan barak liután konsumidór iha rai-laran i komesa mós bele haree ona oinsá mak ita bele hasa'e tan ninia kapasidade de produsaun, aumenta mákina, aumenta traballadór para bele la'ós de'it atende de'it ona merkadu iha rai-laran, maibé mós haree merkadu iha rai-li'ur. Durante kafé ho marka Kafé Timor la sirkula iha merkadu, loja-na'in sira troka kafé ne'e ho kafé tipu seluk, maibé tuir loja-na'in sira, negosiante ki'ik sira ne'ebé fa'an kafé no konsumidór sira konsidera sabór kafé ho tipu seluk ne'ebé tama iha merkadu ladún di'ak, no husu ba kompañia atu prodús fali kafé Timor ho saketa mean. Ekipa kobertura, GMN.